こんにちは。Welcome to Learn Japanese with Masa Sensei. This is episode 46. Today in this episode we will learn about another meaning of て言います。Now let's go. 私は日本語学校に行っています。田中さんは結婚しています。What is the meaning of this? We have learned about て form plus います。This means I am doing something, ing form. So for example, if you say I am eating, I will say 私は食べています。私は食べています。So て form plus います means I am doing something, ing form. However, there is another meaning for this て form plus います。You can use the same conjugations when expressing repeated actions or resultant states with て form plus います。These verbs describe an activity which happens in an instant as opposed to for a duration of time. Inevitably, it means the action causes a change in the state for someone, something, or the situation after it. So for example, I go to a Japanese language school. So this is a repeated action. I will use て form plus 言います。Japanese language school is 日本語学校。日本語学校。To go is 行きます。行きます。So I will change this into て form. 行って and then put together with 言います。The full sentence is 私は日本語学校に行っています。私は日本語学校に行っています。Let's make it to past tense. I went to a Japanese language school. In order to express the past tense, we will change the last part into ました。ました。So it becomes 私は日本語学校に行っていました。私は日本語学校に行っていました。If you change it to negative, it means I haven't been to a Japanese language school. So I have never been to a Japanese language school. So for negative, we will use ません。So it becomes 私は日本語学校に行っていません。私は日本語学校に行っていません。Let's make it to past tense negative. This will be ませんでした。So it's 私は日本語学校に行っていませんでした。私は日本語学校に行っていませんでした。I didn't go to a Japanese language school.So we can also express a resultant states. For example, 田中さん is married. To get married is 結婚します。結婚します。So て form is 結婚して put together with います。田中さんは結婚しています。田中さんは結婚しています。So this is not an action. This is talking about a state. So that's why we will use this て form plus 言います。Let's make it to past tense. Mr. Tanaka was married. 田中さんは結婚していました。田中さんは結婚していました。Mr. Tanaka is not married, so haven't been married. We will use ません negative.
田中さんは結婚していません。田中さんは結婚していません。Let's make it a past tense negative. It will become ませんでした。ませんでした。So, 田中さんは結婚していませんでした。田中さんは結婚していませんでした。Mr. Tanaka was not married. So again, te form plus imasu is used for repeated actions or resultant states. Let's make some example sentences. I study Japanese every day. This is a repeated action. To study is 勉強します。勉強します。te form is 勉強して。Put together with います。私は毎日日本語を勉強しています。私は毎日日本語を勉強しています。I go to school with my friend every day. So again, this is a repeated action. We will use te form plus います。To go is 行きます。te form is 行って。So 行っています。私は友達と学校に行っています。私は友達と学校に行っています。I live in Japan. To live is 住みます。住みます。te form 住んで。住んで。And then put together with います。私は日本に住んでいます。私は日本に住んでいます。So 住んでいます is a state. It's not an action. When there is a state after a certain place, we cannot use the particle で。We have to use the particle に。So before a state, we will use the particle に。When you do an action at a certain place, then we use the particle で。So for example, I study at school. 学校で勉強します。学校で勉強します。I know that person. So, know is 知ります。知ります。te form is 知って。知って。知っています is talking about the state. 私はあの人を知っています。私はあの人を知っています。I know that person. So this is all for today. Thank you very much for listening. I hope it was helpful for you. I will see you in the next episode. ありがとうございました。バイバイ。